Leitung bup a om it le ngaih Zomi u le nau a kuamah peuh tuni in ah USA gam Chicago khuapi panin ah ei Zomite sungah Pasian in ah kha khanlawhna le Pasian phatna le pahtawina lamah hong zatsak ahi Reverend Nang Suan Kham, Sia David Kham, Sian Deih Zai Nem Pu tawh ama i nuntak zia le ama i Pasian piak a kivaknate hi ta leh Zomi le music tawh kisai in ah holimna nei thei dingin ah a kuamah peuh Jesu min tawh hong zawn ung. In ah a masa in ah Sian Deih Zai Nem Pu Sia David Kham in ah na min bang hangin David Kham kici ci ahi zongin ah, tua ciang na beh ahi zong, na phung ahi zongin ah, na khua a tom thei pen nong gen thei diam? Ka min David Kham a kicihna pen lainatna aw, Sia Do Khup tawh ka khum uh ciangin ah ka min no khat a man deihsak lo ahih ciangin ah David Kham ciang laihsak hi in ah, kei zong lungkim lo pipi a ka man le David Kham mang kici le nuamsa zaw ta kai ve. En ka beh min pen Ngaihte hi in ah, khua bel Buan khua, Tedim gam Buan khua pan hi ni. Tua le thu tuamtuam theihnopna khat ah Ngaihte beh panin ah no hih bangin ah Pasian mizat lasiam no beh sung panin ah kua teng bang Pasian hong zang cih nang i muhna pan na lawm le na behpih teng hong gen thei dia ei Zomi sungah? Beh sung pan Pasian hehpihna tawh Topa'n la lamah hong zang in ah, thu lamah zong zang in, la lam tawh kisai hong dong na hih teh la lam hong gen ning in ah, Sangpi, Kapno, Cingpi, Nuamkim cih bang. Tua teh Tuithang, Golian. Bang hangin na la bawlte, na album bawlte ah Sian Deih Zai Nem ci a thulu pia na hiam cih leh, Sian Deih Zai Nem na piakna a hang a khiatnate lakam thukpi khat suak ahih ciang maw, hiah leitung bup a Zomipihte in ah bang hangin Sian Deih Zai Nem na deihna, na phuahna a theihna dingin ah nong gen thei dia? Sian Deih cih teh Pasian in eite hong deih cihna le Pasian a deihte cih hih thu nih luamkhawm a Sian Deih cih ka teel hi in ah, Zai Nem cih teh Pasian phatna la tawh mite tha pia ding, hehnem ding, upna khangsak ding cih Zai Nem, Sian Deih Zai Nem ka phuahna tua teng hi. A kitel zo dia? Tua le nang tu laitakin ah koi tengah om a, tua ciang bang pawlpi ah om a, na pawlpi mi bangzah pha, na pawlpi dinmun a tom in ah, na pawlpi min ahi zong nong gen thei dia, Zomipihte tungah? Pawlpi pen Yangon hi in ah, Houston ah Garden City ah om in, Olive pawlpi ci in ah, 2007 kum ka na kipan uh a, tu in ah kum 7 val Topa'n hong tonpih ta hi. Pawlpi mi ahih leh a sayen in ah 100 val khin in ah, Nipi ni sim kikhawm bel 70, 80 cih bang pha ding ung, Pasian hehpihna tawh a khanglo pawlpi hi ung. Tua le la himhim, Pasian la ahi zongin ah, zawl la ahi zongin ah, bangzah himhim, dawng bangzah himhim na phuak ta le tuni tan? Zawl la pen ka phuah loh sawt ta in ah, ka pianthak ma-in zawl la dawng 50 a phuak khin ning in. 1994 kum Khitui Gospel te zui in ah, Sia Do Khup tungtawn Kha Siangtho in hong beihte in ah, kha ka tan ciangin ah, ka love song teng khempeuh haltum mang in ah, Pasian la phuah ka kipan a, Pasian la phuah khempeuh le la ningning, la tuamtuam ka phuah teng kigawm le bel dawng 800 a val ding ta hi. Topa hehpihna hi. Lungdam hi. Tua le la tua zah bang na phuah tak ciangin ah, la na phuah pen na uk man a, na nu na pa pan a na luahsuk a, na uk man a na phuah a hiam, ahih kei leh Pasian Kha Siangtho in hong sawl tak ciang a, Pasian hong na hong mawh ciang in ah na phuah hiam cih nong gen thei dia, tua zah na phuah na ding in ah? Ka nu ka pate tung pan a luahsuk kivakna cih dan a gen ding zong om khol kei in ah, Pasian hehpihna taktak hi in, hih ka tangval khit ci mawk ni in ah, ka tangval khit a kipan la pen ut cih tak a ut in, Pasian hoihna hi in ah, ama hong tuampiak hi cih ka lungsim sungah om kei. Tua leh na la phuahte a gentehna Ebenezer cih khawng Topa hoih hi, phat loh theih loh ahi zong, tua ciang nungta hi, Jesu nungta hi cihte a kipan tampi tak mipite in ah a nuntak kikhel lawh nading leh amaute Pasian tawh kinai zawh nading ah pawlpi kideidan lo in ah a Zomi ei Zo kampau thei khempeuh in ah hih zahta a deih pen na phuah tak ciangin ah Pasian tawh kizom a, Pasian hopihna, Kha Siangtho hopihna za a na phuah hiam? Bang hangin ah mipite in hih bangin ah hong nekpih thei, hong deihpih thei hiam cih nang lam pan na ngaihsutna a om hiam? Hih thu tawh kisai in bel kei muh tawm thu in bang hiam cih leh, ut thu a ka phuah cih zong hi khol kei in cin, Pasian in kei a kipan ka mipih ka nampih Zomite le Kawlgam sunga om Tapidaw minam tuamtuamte i khanlawh nading Topa in kulsa ahih manin ah, David tungah phatna la tampi a pia Pasian in Zomite sungah khanlawhna la kei tung hong pia hi ci-in ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Amen. Tua leh Kawlgam sungah khanlawh a, thu um mite tungah ding nangawn ah Pasian in a la hong phuaksak ci leng, a gentehna in ah nang ei Zokam a na phuah late le Kawlgam a na let ahi na, ei ke Kawlgam a na phuah ci zong Kawlte lakah zong na late thu in la tangin a kipan a tampi tak Kawl la in zong kisa ta ahih tak ciangin ah, a dawng bangzah bang Kawlgam in na late kilekkhia ta a, Kawl la siam minthang kuate bang hong saksak thei cih khawng hong gen thei dia? Ka late sungah bel Kawl la a sak ding tampi tak om in ah, series a hawm ding hong kingen ngen in ken pia ngam lo zel hi kei leng bel a sura tampi tak, la siam tampi tak Kawlte in a sa khin ding hi in. Ahi hang maitang zahtakna tawh a lo thei lo hong kinget teh khat khat nih nih ka piak teng tawh hong kigawm to in, Sawen Lwin cih bang, Yatana U le a dangdang a sudaw ningneng pawlkhat ten bel hong saksak uh in a, Kawl la in bel kisa mawk mai Pasian hehpihna tawh. Tun a kihawm nai lo Ciancian bangin Kawl la khat, Mi Vah Meh Khaw Ta An cih, Sanggah Tong Luan cih, tua hong saksak in a kihawm nai lo khat om mai. Mailam ah nang Zo nidang a Siandeih Zai Nem Pu ci a Zo la phuak khat a hong kithei pen tun Kawl la zong album khat album nih ai tang bang phuak khin ta ci leng, mailam ah Pasian hong gelsakna om le lampi hong honsak a om le nang i na sun mang panin ah Mikang la nangawn in ah na late kilekkhia dingin ah ngimna na nei hiam, ahih kei leh gelna na nei hiam, na sun mang in ah na nei hiam cih tua hong gen thei dia? Ka sun mang in bel om khin mai, Pasian hehpihna tawh. Hih Siandeih Zai Nem late Kawl la in zong kideih mah bangin ah Mikang la in zong kisa in, hi leh leitung bup ah nakpi takin ah gospel nasepna tangzai tuam dingin ka ngaihsun a, tun a beisa bang ci leng kei la teng Hmar la, Mizo la, Thahdo la nangawn a ki-translate in ah, minam tuamtuam in a sak khawng ka ngaihsut teh ka lungsim thahatna hong khang semsem in, Mikang la dong ciang a hih toh ding bel lungtup nei mai. Hi in tun a beisa Siamah Cin Kham bang ka letsak hi in ah, aman bangtan ciang a man ta hiam thei nai keng. Hi in amah tawh kimu nai keng in maw. Mikang la tawh nasia takin hi sawm mai. Lungdam ei. Tua leh tua banga na late minam kim ten ah translate in ah, na letkhia in ah, amau late tawh a sak ciangin ah nang phalna hong ngen uh hia, ahih kei leh nang theih khol lo a amau le amau na bawlkhia uh hiam cih na gen thei dia? Aizawl panin khatvei ka la khat hong kinget ciangin ah email pan phalna hong kingen hi a cin, tua zong lungdam huai sa in, Mizo la tawh letkhiat a sakkhiat dingin ah phalna kei copyright hong ngen ngiat cin ah, tua bel Pasian hehpihna hi. Tua teh hih Kimpite pawl in zong a sak kikkik ding tawh phalna hong ngen. Nung deuh in ah Matupite Sia Ram Pul a cih khat in ah ka late hoih sa ahih manin, aman Matu pau tawh dawng hon khat mah series a bawl dingin ah phalna hong ngen mah. Tua leh tua tawh kizom in ah, hia, i Zogam labu Pu Lengtong Pauno in ah, nung in ah lakhumna, ka late kei phalna, kei theihpihna om lo in ah studio recording te na lut in ah, a phuakte nangawn zong hong phuahpih nuam na om a cih bang khat in ah nang la phuahnate sung panin ah nang phuah hi napi in ah mi in ah a phuakte midang khat a guan leh nang kiangah phalna ngen lopi in ah tua pan ah studio ah sum le pai bawlna in ah na kizang a, a na kisa kha, la a na kikhom kha, nang min a phuakte ah nang phuah hi napi in nang min a tuang lo na late a om hiam e? Studio tawh kisai nong gen, nong dot ma in ah labu bawlna khawng ah zong pawlkhat ten kei phuah lopi khawng, kei min khawng na koih, kei phuah pipi khawng midang min khawng na koih cih zong bel om thei in cin. A labu min bel hong gen nawn dan ning in. Tua nong dot pen studio tawh kisai ei teh, studio tawh kisai hong gen ning in. Bang series siam thei keng in ka behpa Kap No in sa ve in ah tua a sakna sungah la phuak pen midang khat na na kici in tua pen ni le kha hun hoih tampi cih la hi in ah, leivui pan hong lamto a, a kham khut ta hong zut hi cih hi la pen 1999 kum in ah Langzang khua pan ka phuah hi in ah, Gidong Gospel Team makaipa Sia Thawn tawh. Ka upna thak dan uh le ka paizia uh le ka pianzia teng uh sut khawmkhawm a teci ka khan kawmkawm uh a, hih la zan khat thu hong piang hi in ah, 99 kum Langzang khua pan ka phuah hi. Hin kei la cia ka cih theihna nan bang hang cih leh a mun a mual tawh ka gen theihna, a kum tawh ka gen theihna om ahih manin ah tua pen khasiatna, muisiatna cia ka lakna hi lo in ah nong dotna thu tawh kisai a kong phisiatna hi. Tua leh a tamzaw in ah tua la pen Gideon makai Sia Thawn i phuah zong kisa. Tua ciang ah, Kap No in zong a la khumna sungah nang phuahsa lo khat a zong a na koih lo zong hi kha ding. Ahi zongin ah tua tawh Pasian minthanna tampi tak ngaihna mite in phatna le biakpiakna leitung bup ah om Zomite in na za ngaih tak ciangin ah nang cihna panin ah, kei min a kikoih sese lo hang, kei pen a phuakpa ka hi ciang ka lungdam veve cih hi in ah, mailam ah tua le tua tawh kisai in ah lasa siamte in ah album la khui a bawl ding tak ciangin ah, tua ban la phuakte le a kisak ciangin ah la phuakte min hoih takin ah a dik mah in ah kan in ah khum le hoih na sa hiam? Zomite music dingin ah mailam Kuleng Tong Pau No in zong tuak khin ahih ciang tun nang zong a na tuak kha suak na hih ciangin ah la khum nuam, la siam nuam a album bawl nuamte in bang ci le hoih na sa, ngaihsutna na pia nuam hiam? Hih tawh kisai in pen ei Zomite in la i kinget ciang phone khawng tawh kingen ziauziau, ahih kei leh studio khawng a kikhum in khum khit ciang na la na zang ung ei cih ziauziau khawng hi lel in, ahi zong kei experience tawh kisai hong gen leng ka Kawl late dawng li dawng nga bang studio bang kikhumsak ding ciangin ah amau lungdam kohna cih hi masa lo in ah, a masa in ah keima letmat, copyright letmat hong thusak in ah tua khit teh amau lungdam kohnate bel tua thu tuam khat ci ni in, i letmat thu ngekngek lo a i late kikhum thei lo. Tua dan a phalna letmat a kithu lopi a la pen taya kisuai thei cih hi in ah, leitung bup i la tawh kisai upadi zong tua dan a pai toto hi in ah, ei Zomite in zong tua dan la i bawl ciangin ah, kua la kua la hi ta leh a kician tak man hi leng i minam kitawisanna khat le paizia man khat hi cih tua minamte tungah tua tha pia nuam ing. Lungdam ei leh. Tua leh nang Sian Deih Zai Nem pu in ah na innkuanpih nu Sian Deih Zai Nem pi zong na album te a la sakpih in ah, la siam, la phuak siam khat na hihna le la sa siam khat na hihna tawh Pasian kipakna hong piang, tua tawh kizui in ah, na angkawi ding nangawn zong la siam mah tel na hih tak ciang Pasian in ah tua hong piak tanote, na tanute bang, no nupa bang mah in ah, nu a pa bang mah in ah Pasian nangma phat ding le la sa siam minthang ding in ah, Pasian tungah na ap uh hiam, ahih kei leh na pantah uh hiam, na sunmang in ah na deihsak uh hiam cih nong gen thei dia tawm in ah. Ka sunmang tawh kisai in gen leng bel kei deihsak thu tawh piang thei ding hi leh ka tate bel Pasian mah phatphat in ah la mah sasa in thu le la tawh nungta in ah i gam le minam tawisang in leitung bup level dong a la sa ka thupha ka piak hi in ah. Ken Zo la le Kawl la phuak ka hih teh hih ka tate khan ciang Mang la phuak in, Mikang la phuak in ah leitung bup ah Topa phat ding hi cih tua pen ka sunmang hi. Tua leh Tutung hih USA nong paina a hang tawm nong gen thei nam, tua ciang nong paina vai ah bang haksatna om hiam? Nidangin ah USA nong pai theih nadingin ah thu na ngen ngei hiam, na lunggulh hiam cih khawng, nong paina vaite a tawmin nong pulak thei hiam? Ka pianthak ma khawng nangawn ah ka sun mang ah bang ngaihsun kha zen ka hiam cih leh, leitung bup international vanlengte thuamvum tung kantan a hong len sim a, hun khat ni ciang kei tua vanlengte tungah tu ding hi cih pen ka sun mangin ah ka koih thu khat hi. A nihna, ka pianthak khit teh khanlawhna la tampi tak Topa in hong pia in ah, tua khanlawhna late tungtawnin ah Pasian hoihna tampi tak ka muhna tungtawnin tua tawmkhat hong gen pak leng. Thungen kamsang honkhat tampi takte in ah bang gen hiam cih leh, na la tuntunna munah nang zong Pasian in hong paisak ding hi. Leitung bup a sik ding pa hi teh ci-in ah kamsanna tampi tak na na om khin. Kei zong tua bang kamsanna a om teh upna tawh na kipsak pah in ah ka lungdam mahmah hi. Tua khit teh Zangkong pan thu ngen zel in ah, ka thungetna sungah leitung bup pana kei hong sam dingte in thupha ngah teh hen ci-in ah, hong sam dingte kha sung pan ka la khawl a, Australia pan hong sam dingte, Japan pan hong sam dingte, America pan hong sam dingte cih dan, a mi theih khawl cih dan om hi lo in ah, kei hong sam dingte in thupha ngah teh hen ci-in thupha ka na pia khawlkhawl a. Tuate Australia pan hong sam ding hing ci-a hong gente in tu dong ciang bel hong sam nai kei in. Japan pan bel sanggampa Lal Cin Lian in hong sam khin ve in ah, visa ka lut le ngah keng in Japan a pai thei nai lo hi. Tutung pen sanggampa Pil Mung Topa in hong zatsak in ah, itna Pasian phuakpa sam un cih tunglam pana sawlna a ngah teh, Sia Pil Mung tungtawn a CZCC te, pawlpite i thukimna tawh US gam hong pai thei hi ing in ah, hih pen kei a dingin ah, Pasian mite i kamsanna nakpi tak a tangtunna ahih manin ah ka thupha kong kihonna zong hi ci-in ah ka ngaihsun a, CZCC pawlpite le Pil Mung tungah zong nakpi takin lungdam thu ka puak hi. Tua Pil Mung na cih pa pen tu laitak Chicago Zomi Community Church a lai-atpi thuzekpi khat ahihna tawh kizui in ah, hih leitung bup a om Zomite in ah hih siapa hong gen mah bangin ah, nungkum tu bang hun lai pian in ah, ei Zomi lakah laphuak lasiam minthang le video bawl siam Sia David Pauno hong pai laitakin ah, amau Pasian nasem ahihna le music siam la lam kivah ahihna tawh kizui in ah, hih pawlpi a pahtawina concert a bawlpihna panin ah, itna Pasian hih Sian Deih Zai Nem Pu laphuak a kisak laitakin ah, tua sungin ah hih Pu Thang Pil Mung a cih pawlpi lai-atpa i lungsim panin ah hih laphuakpa USA gam a sap ding cih Kha Siangtho hopihna ngiat tawh tu-in ah holimna a kibawl theih ni ciang Pasian hong ompih cih pen a it le ngaih Zomite tungah hong a thakin ah hong theisak nuam ing. Tua le Sia Deih Zai Nem Pu in ah tutung hih bangin ah, hih pawlpite nong hih Chicago Zomi Community Church bek a gospel pai dingin ah hong sap hi lo a, USA gambup ah gospel pai dingin ah hong kisam ahih tak ciangin ah, na paipaina ah na la a na sa na Zomipihte tungah bang zin pak puak ding, nang paina hangin ah amau lei thupha, kha thupha ngah dingin ah bang zin pak ahi zongin ah bang hamphatna ngah dingin ah na hong kiging le hong ki-ap hiam cih nong gen thei dia? Tutung kong paina tawh kisai in ah ka lasakna aw, ka la awte le ka late a kisak ciang bek hi lo in ah, Sian Deih Zai Nem Pu hong kici David Khami hih mel mahmah a mute in thupha ngah ding hi cih tua upna tawh hong pai hi ngei. Tua pen zin pak a na hong puaksak Ka zin pak pen tua hi ci. Tua le kei puak theih penpen dingin ah Sian Deih Zai Nem late sung panin ah mawtaw tungah na hon theih setset ding un ah CD khat ka la tel tuam lian ah kong puak CD khat hi in ah, tua note hanciamna mah tawh a sawt lo in ah CD man ngen vet lo a kong puak theih ding tua hi ci, ka lungdam koh theihna penpen. Tua le Sian Deih Zai Nem Pu in ah tulai nang tualsuak cia mite la awte kawm lo in ah, lekkhia lo in ah, Pasian tawh kizom in ah, nang le nang in ah tualsuak la awte tawh, la malte tawh a puak khat na hih tak ciangin ah, I Zomite, leitung bup a om Zomite phatna le biakpiakna sungah, la kisaknate sungah hih mitang pau panin a kiletkhia la awte le no tualsuak la a phuak a diakdiakin ah hong nusiasa Reverend Thawng Za Kim cih ahi zongin ah, Evan Lan Do Khupte ahi zong, nangmah Sian Deih Zai Nem pute le a dang i phawk khak loh tualsuak la phuak tampi takte i late le mikangte la pana kilette i sak tak ciangin ah, phatna i neih tak ciangin ah, Pasian mai-ah nang i muhna pan a dik ven ci lo, nang i muhna panin ah koi bang late in ah mipite Pasian tawh kizomsak a, mipite khitui luangsak a, mipite Pasian sungah nong suaksak cih nang muhna pan nong gen thei hiam, nang muhna dan? Hih tawh kisai in ah keimah muhna ah ci leng, mikangte la sung pana i lakkhiatte pen copy hi photphot ahih manin ah, tua copy tungtawnin ah mipite lungtang a tun theih nadingin ah a phuakte i ki-amna ci mawk ni. Gentehna in ah Hillsong bang ci leng, Hillsongte i nuntakpih a kha level ciang i tun mateng amau late i sak hang khanlawh napi tung zo lo ding hi. Ka gen nop thu in bang hiam cih leh, a kha mi ta cih khat om mawk in, amau dian dan a i dian kei pong mawk hang a kibup pak het lo Kha Siangtho hi mawk hi in ah, keima Kura in ah Hillsongte sungah khatvei ka kihel ngei a, tua sungah a Hillsong i limna le Hillsong i thupitna nakpi takin ah na na mukha in, tua ahih manin ah Hillsong i zang a, kua la kua la i zang zongin ah, a thupi penpen in ah amau neih Kha Siangtho pen i sungah a dim le ta i neih kei leh khanlawhna om lo, om thei lo ding hi. Tua mah bangin ah a la tawh kisai bilbel in ci leng, Pasian in hih Zogam tualsuak late hong piakna hang, a hang pen Zomite ading khanlawhna hong tun theih nadingin ah eite tungah hong pia ahih manin ah, hih la teng mah tawh Pasian phatto leng khanlawhna nak om zaw ding hi cih ka mukhia hi. Bang hang hiam cih leh Zomite a hampha minamte hi a, namdangte in tua bangin ah minam khanlawh nading nei lo a, minamdangte i late la in ah, tun ei Zogam ah minamdangte la sangin ah ei tualsuak late tawh khanlawhna a kiat zawk pen a kum tampi tak a pai khin ta hi a, 1900 khit, tun kum 2000 khit kaito ta in ah, la dang mahmah tawh zong kikhek lo tuansak ing. Tua ahih manin ah a Hillsong gamdang late thupi kei cihna hi lo in ah, tuate zong i zat kawmkawm in ah, hih i gam khanlawhna late mah, tuate mah Topa pia in ah, tuate mah tawh i lungsim ki-at zo leng bel khanlawhna om inteh, i biakinnte zong nelsuah zaw inteh, i minam sung zong nelsuah zaw inteh cih keima muhna hi. Ina, ahi bangin ah, namdangte la panin ah, lamalte i lak tak ciangin ah, a music te nuam mahmah napi in ah, khangthakte a ban lo, music lam le la lam a siam lo nupi papite adingin ah biakpiakna i zat tak ciangin ah music tawh a nuam mahmah late pen kisa thei khin man lo i tak ciangin ah, khangnote la tua bang late sa kei le uh biakinn a utna uh om lo i ciang mailam tak ciangin ah, hih bangin ah tua bangin ah la gual nuam, music a hoih, la a sak hak khangnote a nuamte bekbek i biakinn te ah sakpih le nupi papite a dena kha lamah hong thanem kha ding hiam cih nang muhna pan ahi zong maw? Tua ciangin ah a tualsuak late bekbek va sa den kei in ah khangnote in biakinn nuam hong sa kei zel kha hen la, biakinn hong tung kei kha le uh cih khat. Tua nang muhna tua tegel bangci bangin ah kigawm thei ding hiam? Cih khat khangnote tungah na vaikhak nop, thu ngaihsutna na piak nop le tua ciang nupi papi tu lai khangthak music tawh a nuam late a sa zo lo nupi papite tungah ngaihsut piakna ci zong a kigawm khawm nong nei thei hiam? Hih tawh kisai in pen nupi papi khang masaten zong i khangnote hoihtaka i kepsiam ding kul ding hi ci. Amau deih late pen va khaktan gawpin hi mawk leng zong piang thei lo ding a, tua khitteh khangnoten zong amau deih la bek tawh biakinn ah hong khut den kei zong pen nupi papite kha keu mahmah ding ahih manin ah, hih tulai a Hillsong a kipan tuate zong tawh Topa phat ding, suakta taka Pasian phat dingin khangnote lungsim zong tuisuah ding. Tua khit teh i tualsuak late a kipan hymn la i cihcih, i ZBC late, tuate nangawn zong Pasian Kha in ama za thunulna zang ahih manin, hih hunin Topan bang la deih a, hih hunin Topan bang la teel hiam cih pen kha sung pan worship makaite in nasia taka ki-apna tawh i dawh siam ding kisam ding hi. Tua ahih manin ah worship makai pen khangno hi leh a khangno deih bek mah teel kei henla, khangnote deih leh khang masate deih, tua nam nih a i tonpih ding hun hi cih tua mipi sungah gen nuam ing. Lungdam ei. Tua leh la cih tak ciangin ah thu le pau hi lo a, la hi mawk ahih tak ciangin ah laphuak, ei Zomi khangthak laphuakte in ah la a phuah ciang lamalte pen i khanglui Zongeina a kizang lakamte mah tawh a kinaihuai thei penpen in hong phuak le uh. Tua in ah i phatna la thakte, Mikang khawng pan ah i letkhiat lamalte pen i innsung pau zat, pau tangzang ah i zatte pen la a hong hi tak ciangin ah i lawhna pan, i sakna panin ah tulvaih, kisasa nuam lo in ah, tua i Zo lakamte mah, i Zongeina lakamte mah tawh la hong kiphuakte pen tul thei lo a, tua hong hi tak ciangin ah tulai hih Mikang gam, Mikang la panin ah hong letkhiat ding laphuakte in zong mailam ah ahi i Zo lakamte mah tawh hel zo le uh. Tua ciang a lamal a kammalte zong a taksa zaw deuh in ah pau kammalte lo in ah lakamte hong buang thei leh cih na ngaihsut pian lohna na nei hiam? Hih tawh kisai in Zo la sungah ka muh ngei khat, ZBC nambat 41, How Great Thou Art, hih la bang pen Sia Paul Thuam Thang in ah ama khutgelh lian tawh la ngum ngek, i lakamte tawh hong gelh sukin hoih mahmah, hoih mahmah in ah ka saksuk leh sak nuam lo kei. Ahi hang mipite in tuate kila zo nawn lo, kithei ban zo lo ci ni maw. A ZBC la lah a kigelh kik kikhang tua Sia Paul Thuam Thang i gelh pen kikan nawn lo, kikan kha nawn lo ei teh, Sia Paul Thuam Thang i gelh pen a maimang phial hiam cih tua khat ngaihsun ing. Tua tungtawn in ah, aw, hih Manglate zong i Zo la lakam tawh hoih takin kipian thei mawk le pen bangzah ta hoih ding hiam cih tua bel ka muhna khat om mai. Tua le lungdam in ah, la dawng 800 val bang Pasian in hong pia a, dena nong dawn bangin ah ka nu ka pa pan kivakna om a ka luahsuk hi kei, Pasian hong pia ngiat hi na cihna tawh kitung zui in ah, la hi zah na, nang pen a la phuak siam bek hi lo in ah Pasian in hong piakna la sak zong siamna hong pia tak ciangin ah, hih bang ciang na tun theih le Pasian hong piak kivakna banah, leitung lam panin ah la phuahte sinna cih bang hong hilh cih bang na nei hiam? Tua ciang la sakna lam ah zong kuan hong hilh a, sinna na nei hiam cih hong gen thei dia? Hih la tawh kisai in ah ka nute ka pate zong la mi khol lo, ka pite ka pute zong la mi khol lo in ah, a tua sungah kei hih bang a la thupha ka ngah theih nadingin ah ka pa in hong gen thu khat om in ah, ka tangpi uh Pi Zing Ciang ka ci uh, kei khang a sim khang ngana ka Pi Zing Ciang pen a beh min tawh takte hi in ah, tua ka Pi Zing Ciang la pen tanglai a Malgam, Simgam dong a a minthang hi in, Zing Ciang cih pen na kithei mahmah in, ka pa bangin bel na Pi Zing Ciang tungah thupha pen tun nang khang ang tungsuk hi ci liang zezen ahi ve. Hi in ah, tua bel ka pa i muhna view cin in maw. Hi in hih Pasian beitehna lian pen a lamdangpi hi. Kei zong kei siamna le kei pilna hang cih zong hi khol kei. In tua kha beitehna ka ngah khit teh, tua bek tawh taitai mawk leng ka la pen a sem niam lo ding ahi teh ci in ah, kei zong music theory tawh kisai ahi zong, la phuah dan tawh kisai ahi zong kan cih takin ka na kan a. In kong gen pak theih dingin ah, Bauthaw ka sang kah lai in ah, MIT ah Sia Tuam Mung kai in ah, M.Div a sin laitak hi in ah, Bauthaw sang pan Sani ni va pai to vingveng in ah, Sia Tuam Mung kiangah la phuah dan a kipan, a rhyme, a kayan, Kawlte pau le ka bia kayante koi ci kin hi hiam cihna dong cianga a na kuan den zel hi inah, Sia Tuam Mung bek hi lo inah ka music sia, Sia David Suma kipan a tuamtuam hi cia muh theih, gen theih pak ding sia tampi tak kianga ka na dong zel a, ka na kan zel hi cih tua hong gen pak theih om inteh. Tua le la na phuah tak ciang a nang bek hi lo inah nang a aw zongin khat i lamal tawh gawm thu ai kei leh kikum khawm inah la phuak khawm ai kei leh khat inah hun zatna pen nang tua la in bawl cih khawng hih dawng zagiat na phuahsakna sungah tua bang a om ni na? Tua dan hun zatna sermon sung pana i zakzak teng khempeuh lungngai kik phapha inah tua sung pan inah la hong piangkhia hi pen sang kei bang. A diak inah ka ngaih in kei a hi, kei zong ama hing, sun le zan lunggulh ing cih hih la pen a tangthumna, ka kumpipa na hi, Pasian zong na hi, ka pa zong na hi a cih hih kammal pen 94 kum Sia Do Khup ka zuih lai a, Sia Do Khup inah hong holimpih zel inah i Pasian pen i kumpipa la hi, i pa zong hi, i lawm hoih pen zong hi, hih mahmah pen i Pasian a biaktak dan ciang gen ngaungau ka lungsim sungah nungta den ahih ciangah tua la hong piangkhia suak. Tuate Topa hong piak la teng ka ngaihsut ciangin ah Pasian mite i sermon sung le late Lai Siangtho ka simna sung panin ah Topa i kammal piak golden word, sui sakalong ci mawk ding hiam, tuate tampi tak Kha Siangtho hong pia hi cih kong gen pak thei om inteh. Tua le ei Zomi la phuak lak pan nang na tuam kai na deuh khat pen na lamalte ah Pasian le Jesu pen nungak ngaih zah a vang ngaih Jesu Zion zawl la cih mah, thangvan ngaih no cih bangin ah nang ate ah hih zawl thu tawh kinah vawh pian la kammalte na zat deuh pen i lawm ngaihte pen za a za sun le zan in ah i lungtang khempeuh pia in ah i ngaihna tawh kituak dan a na tehpih a na phuah hiam? Bang hangin ah hih bangin ah thangvan ngaih no, vang ngaih Jesu ei zongin ah tua teng panin ah hih bangin ah itna le ngaihna zawl la tawh kinah vawh kammalte lakamte na zatna nong gen thei dia? Hih lakamte zang a Zion zawl la thangvan ngaih no cih dan ka phuahna a hang khat bek om sa ing. In lawm zong ngai ngei ci ni. A lawm ngaih hang a kap ngeungeu ngei zong om in cin, kei bang lawm ka ngaih hang bangzah ta ngai teleng kap ngei lo in ah, kha in hong tuam ciang Jesu hong ngai lua ngei, Jesu hong ngai lua ngei cin kikap ngaungau kei ciang a, hih pen ka lungsim hong sukha pen le ka lungsim hong lawngkha pen pen leitungah a kimu thei lo Jesu Topa lo buang a dang om kei ci-in ah Jesu pen zawl la a khut den kei kai ve. Halleluiah. Amen. Tua le la na phuahna sungah lamal tawh kisai na lakam i khanglui Zomi na lakamte na zatnate le lamal na zatnate ah mipi tung panin tua na lamal zat le na lakam zat pen khial hi. Ei Zomi na tawh kituak kei, Pasian thu tawh kituak kei cih bang ei zongin ah mite na hong mawhpaihna khawng ei zongin ah mite ngaihsut hong piakna ei zong maw. Tuate na thuak kha ngei hiam, na phu kha ngei hiam le? Tua dan ngaihsut piakna zong om khol kei in, ahi zong pawlkhat bangin ah a min a gen theih pak om sam ken cin, pawlkhat bangin Jesu pen zawl la sak nguaknguak ni kei, vang ngaih Jesu cih khawng pen peng lua hi a ci zong bel pawlkhat om mah inteh. Om thei mah. Ahi hang ken vang ngaih Jesu ka cih teh a dang hi kei in ah, Jesu pen cikmah a kimu ngei lo, i khuapihte lah hi lo, i khuavengte zong hi lo. Tuma kum 2000 lai pek a leitunga mi bang hong piangpa hi in, i muh ngei zong hi khol kei, a thu bek a i zak hi in, amah pen Kha Siangtho hong pai in ah, a vang bek tawh hong pai ahih manin ah vang ngaih Jesu a ci ngiat ka ta ve. In, tua lo na lamal tawh kisai na, lakam na zatna tawh kisai na maw, khial teh na tua pen tua ding hi kei, na tua cih lawmlawm cih hong kigenna thu hong ki Sang gen pak ning in ah, a masa pen Ebenezer la tang nihna sungah sammang zal na peuh vanlap khan hong kem cih hih la tawh kisai in ah, meltheihte khat in nakpi tak hong complain in ah, sammang zal na peuh cih pen sihna a kizang hi. Hong cih ta kei zong ka lungnuam het lo in, aw, ka lamal pen a phuak khial kai ta maw ci in ah ka lungnuam lo in, tua leh ken hi kei tawh sammang zalna cih pen sihna bek a kizang hi kei ka cih leh, aman bang ciang gen kik hiam cih leh, kei zong Zo la a kan mahmah khat hing, la a nuntakpih mahmah khat hing, na la pen phuak khial teh hong cih tak ciangin ah kei hong ka lungnuam het lo in ah, inn ka tun ciang ka nu kiangah, nu aw, sammang zal na peuh vanlap khan hong kem cih pen nang koici dan in ah a thu na mu hiam ci-in ah ka dot leh, ka nu in ah sammang zal na peuh cih pen sihna bek hi kei, sihna nunna a bek a kizang khin hi. Misite zong han, kulsin ah sammang zal kici a, tuate i lupna, i tut i khawlna, i tualbialna munte zong sammang zalna kici hi cih ka nu in hong gen ciang ka lung khat hong nuam. Tuate ni khat Yangon khua sungah bus tungtuang in ah ka vak leh ka gei-ah Lengtong Pauno tawh tuang khawm kha lian bilbel in, tua leh ken, U Pauno, ci-in ah ka la khat hong dong dih ning ei, Ebenezer la tawh kisai tawm khat holim pak dih ning ei ci-in, sammang zal na peuh cih ka la hih nang koici dan na ngaihsun hiam cih ka dot ciangin ah, aman zong tua sammang zalna cih pen sihna bek hi kei, amah zong love song phuak ei ciang a, na deih tawh sammang zal ta maw cih tua zong om thei. Lo giakte zong lo ah giak, tua pen sammang zal kici thei. Khualzinte zong a khualzinna zan khat giak, zan khat tam, tua zong sammang zalna kici thei. Misite zong kulsin a sammang zal kici thei. Hih pen nopna dahna ah kizang kawikawi hi in ah, hih na la pen Pasian phatna la hi photphot ahih ciang a, Pasian hong kepna, na paina munmun ah Pasian hong kepna na phuahna hi in ah, ken kei bangin sang thei hong ci Lengtong Pauno in ah, hong sang thei cih tua ka lungkimna khat hi. Tuate a khat pen Tembang kong deih, Tembang kong deih e, Sianmang Jesu, thangsul bang zui khua vak hong ta ne cih pen, thangsul bang zui ka cih pen, lawmte khat in thangsul cih om kei, i lakam ah sangsul bek om hi hong ci. Sangsul om hi ci. Sangsul bek hi, thangsul ding hi, thangsul ding hi kei, sangsul ding hi hong cih tak ciangin ah, kei zong tua dan hi kei ci a, ka pi sin hun ding la om nawn lo in ah, hih cia kimuh pak a kihawi ciang a, maw khawi, hih pen mun khat a gen cian phak phatna ka nei kei leh piang kei inteh ci. Koimah la gen cian theihna om lo in tua nong dot, ka lungdam mahmah. Bang hang a thangsul cih ka hiam cih ciang a, sangsul cih mawk pen sang le lal hi a, sang cih pen sa hi, gamsa hi, saipi maw, zangsial maw cihte sang kici hi. Lal cih ciang a gal hi. Sang a cihna le gal le sa cihna hi. Tua ahih manin ah Jesu ka zuih pen, Jesu nung ka zuih pen ka gal ka sa nung zui hi lo in ah, minthangpa Jesu nung zui ka hih manin ah thangsul a ci ka hi a. Hih thangsul pen a om ngei nai lo Zomi lakam thak a ngah hing ci a kei a kipak mahmah ka hi. Halleluiah. Ina tua leh, 2008 kum lai pawl in ah, Zonet sungte ah, ei Zomi sung panin ah nate thu tawh kisai in ah PhD ngah khat, Dr. Hau Za Cin in ah, Lengtong Kam Khen le Lengtong Pauno thu a at nopna tawh kisai in ah, hih bang a la phuak siamte le lasa siamte pen mihaute hi. Bang hang hiam cih leh amaute la tam, mi tampi takte kam a kisak in ah, mi tampi takte in a pahtak mite takte in ah, hihte pen mihaute hi in ah ka sim hi a. Tua tawh kizui manin ah Reverend Pau Khan Khai in ah, ei Zomite in mihau i cih pen sum haute hi, mawtaw haute hi, inn haute hi in ah, Mihau i cih pen amaute nuntakna hangin ah mi tampi tak a nungtasakte, amaute hangin ah mi tampi tak a pattuamsak mite hi, tuate pen mihau hi a ci. Tuate gel tawh kidungzui in ah nang a na ma a la puak tampi takte i Zomi sungah zawl lai zong in ah, Pasian phatna lai zong in ah, tuate mah tawh kizui in ah nang a zong dawng 800 bang tu leitung bup ah pawlpi kideida lo in ah pawi hong na sial, crusade kibawl na sial, Pasian phatna biakinn khempeuh inn ahi zong in ah nang late mi tampi tawh zen sa ahih tak ciangin ah hih Dr. Hau Za Cin i gen mihau le Reverend Pau Khan Khai i gen mihau sungah na late mite in ah a na nuntakpih, sakpih, Pasian biakpiak a na zang ahih tak ciangin ah tua lam ah tawh kisai in ah nang dik na sa hiam, ahih kei leh nang dingin ah Pasian in kua bang dinmun ah nang la pen mite lei le mite kam panin ah le lungsim tawh phatna a na kizat pen na lung a nam hiam, nang le nang mihau khat in na kingaihsun hiam cih tua nong gen thei diam? Kei Lian Mang bel ka la bek kithei in ah, kei hong kithei khol kei in, ka la minthang in kei minthang khol kei in, a hang pen Jesu mah minthang hen ci a ka lungtupna ahih manin ah ka lungtup pen a tung hi in ah, mihau in ka kiciamteh kei a, lahau in kiciamteh zaw ing. Tua leh hih bangin ah na late min sa a, tu-in ah nang la tua zah ta hau in ah, ahi zongin ah nang i na nuntakna Pasian in mailam ah hong piak ding thuphate, lei thupha, kha thuphate na lametna kawm in ah tu ciangciang ahih leh la hih zah tan na hauh a, mi tampi tak hong sasak hangin ah nang i dinmun panin ah leitung cil sai zong, kha lam ahi zongin ah, pawlpi vai ahi zongin ah, inn le lo na nei ta hiam, tua ciangin ah na pawlpi Olive pawlpi in zong Pasian biaknate nei ta maw, no a le no a Pasian bia ta maw, no a le no a om ta maw, ahih kei leh mi a kawm lai maw cih lahau khat le maw, mi tampi in na langsakna tawh kizui in ah na kitehtak ciangin ah tua tawm khat nang i dinmun, na pawlpi dinmun, nang i dinmun nong gen thei diam? Kei dinmun tawh kisai in bel kong gen pak theih dingin ah bang om hiam cih leh, khatvei Sia David Sum in ah hong gen ngei in ah, note pawlpawl pen America khawng a suak in ah, Zola na phuah dan un ah Mikang late phuak le uh cin billionaire tathi suak ding uh teh hong ci ngei mah in ah, tu ciangciang bel inn zong nei nai keng, biakinn zong nei nai keng, ahi hang Pasian in inn hau mahmah, biakinn ding zong leitang hau mahmah hi cih upna tawh a kalsuan hi ngei. Amen. Tua leh kong dot nop lai khat ah, hih bangin ah la dawng 800 na phuah pen lai in, a leng zong la dawng khat lai mai khat hi leh, mai 800 bang suak bia tua teng gawm khawm uh leng, na zawl la phuah teng, na paikhiat teng bang ta zong a dawng tul nai a neih hi ding ahih tak ciangin ah, tua teng bang laibu khat in ah a kisuah hi leh, tulai-a leitung a mipil misiam a laitan tawh a sim ngiatngiat PhD te, doctor te i laibu bawlte mah tawh kilevel ding hi mawk ahih tak ciangin ah, Pasian in ah hih bang laitan lam pan tampi tak na kah loh phial hangin ah, hih bangin ah midang mipil misiam a sim ngiatngiatte tawh kilevel ding khat in ah, la lam le music lam ah hong piakte, nidang ciang bangin ah mi, ei Zomi sungah ka kipawlna tuamtuam, sang tuamtuamte panin ah pahtawina hong kipia ding hi leh, a dang le nang panin ah hih pen Pasian hong piak kivakna, Pasian leitung khuak le ci le sa pan sin nai lo a, Pasian in ah kei a dingin ah ka pi i thupha panin ah ka ngah hi ci-in ah, nang lam panin ah tua bang pahtawina khawng om hi leh, kituak in nang kingaihsun hiam? Ahih kei leh Pasian hong piak ngiat ahih tak ciangin ah tua bangte tawh kiteh thei kei inteh ci-in ah na ngaihsun hiam cih khat tua nong dawng thei hiam? Pahtawina lian pen kei hong pahtawi un cih a kingen kawikawi thei lo thu khat hi in ah, hong kipahtawi le zong lah pahtawi tak lopi, kei bang leltang kipahtawi ci-a kisang ding hi in ah, ahi zongin ah kei hong pahtawi ta peuh un ci-a mite lakah nget theih ding danin zong ngaihsun khol keng. Tua hi in ah pahtawina tawh kisai bel Topa mah pia zaw den lel ing e kei bang. Tua leh lungdam in ah, ei Zomite sungah music lamsang a khantohna le a khantoh lohna tua tawm khat kikum nuam hi. Tua ciangin tulai in ah leitung mun khempeuh ah ei Zomite sungah la album i bawl tak ciangin ah bangbang ahi zongin ah kei a tangpi in ka muhna ei Kawlgam lama Zomite a diakdiakin ah lasiam kivakna Pasian piak le sinna tawh a kivatote le Pasian piak kivakna tawh lasiam le laphuah siamte sangin ah a tua la album a bawl nadingin ah a sum a sik zo sponsor te le la a siam nai lo, a kisin nai lo le Pasian in ah kivakna a piak loh talent nei lote ci mai ni. Tua a ukte in ah la album tampi tak hong bawl uh tak ciangin ah tuhun leitung mun khempeuh a Zomite lakah album lei ding, lakhui lei ding, DVD, CD te lei ding haksa kisa lua mahmah in ah no banga Pasian piak kivakna a nei le sinna tawh hong kivato a siamte a ding nangawn in ah na album te lei ding pen mipi in kithadah kei ta hi tak ciangin ah mailam ah tua tawh kizui in ah nang kua a bangci bangin la kikhum leh mi a tampi te lunggulhna bel sum neite in ah a khui bawl nading si ding. Tua ciangin ah a la phuak siamte in a phuah si dingin ah album a bawl tak ciangin ah a siam teng mah kicial den kei leh tua leh la siam teng, Zomi la siam teng zong hong hauh lawh ding, sum hong ngah lawh ding uh cih bang lam in ah tu in ah ei Zomite la kilehbulh in ah a uk peuhpeuh khat, ei ka sum a nei khat peuhpeuh in ah la hong khum ziauziau tak ciangin ah i khuite la standard hong niam, a quality hong kia, lasate in la kicial nawn lo i tak ciang amaute a siam uh hang a kivak hang la sa kha lo, khum kha lo cih bang om pen. Tuate nang Zomite i music mailam dingin ah bangci bangin ah na mu a, tua ciang ngaihsutna pia nuam a, tua ciang a siam a kiva lote in zong bangci lamin ah hong panpih leh cih dan khawng ei lo. Nong gen thei dan na ngaihsutna. Thu bel sau pian men cin maw? Ahi zongin ah hih mailam music le la tawh kisai in ah i khantoh nading tam mahmah lai hi cih a tom. Tua kawmkal ah khanglai hong khangthak ding khangnote tampi tak tha ka piak nop a bang hiam cih leh a pawlpi uh la bek ut kei in ah la tawh kisai, music tawh kisai, a theory a kipan a thu a la mahmah bulkan pha mahmah leng hoih ding hi cih. Gentehna in ah music kin khat in music theory a kin mahmah ding, a sinnom mahmah ding tua kisam ding hi. Tuate a sinten zong cimtak pahpah lo in ah nuntakpih sawm dong in ah sin in hoihtakin ah i mipi a dingin ah lim hoih lim pha suak zo leng cih. Gentehna in ah U Cinpi, Lazy Club Cinpi bang Kam Za Lian kiangah theory malkhat a ngah nadingin bangzah ciang thuak hiam cih pen ei mipite theihpih ahih manin ah tua bangzah dongin thuak ciuteu in ah theory lak theih ding tua thupi sa in khatna ah. Tuate lasa lakinten zong motkin lo in ah i mai a paisa kuate tung pan tua thupha ngah thei ding kha hiam cih hoihtaka i dawh a siam, i lak siam ding thupi sa ing. Hai khat sungah tui a dim nadingin ah tua hai pen thawl i nuai kikoih a, thawl i tungah a om laiteng tua hai sungah tui dim thei lo ding hi. Tua ahih manin ah khangnote kiniamkhiat a, i mai a taite, i sia, i siapate, i upate le i mai a om mi khat peuhpeuh i neu se khet lo ding tua thupi ding hi cih tua a tom pen a kong gen theih thu hi ci. Tua le leitung bup a om Zomi nu le pa, u le nau, it le ngaih teng in ah tutung in ah Sian Deih Zai Nem Pu hih USA gam ah om zin sung in ah ama la phuahsa Sian Deih Zai Nem late ama tungah phalna nget kul lo, lei kul lo in ah i biakinn i kikhopna inn ah ahi zong i nasepna ah tuni ciang dong man piak kul lo le nget kul lo na suakta takin ah i sak ziahziah mah bangin ah tu in ah USA gam bup ah concert bawl in hong pai kawikawi nate ah ama hong tun sian in ah Sian Deih Zai Nem concert ci in ah ama la phuahte mah tawh Pasian pahtawi in ah amah om lo a ama late i sak sangin ah amah hong kihel in ah i sakpih tak ciangin ah nungta zaw thamtham le Pasian tawh i khate hong kimalh zaw thamtham ahih mah bangin ah a hong tuntunna pan ah ama innkuan sung nuntak nading hi ta leh a pawlpi hi Olive pawlpite adingin ah biakinn ding hi ta leh ama tungah cingtakin ah a late cilzat het lo in ah i zatpih mah bangin ah ama le a innkuan ahi zongin ah a a pawlpi a ding ahi zongin ah, tuni in ah hong tuntunna thungetsakna, pahtawina, nek le dawn ahi zongin ah, silh le ten ahi phial zongin ah, tua ciangin ah piakkhiatna mahmah tawh ama a dingin ah hong tuhsa khaicite tungtawnin ah ama tungah thupha tuh kik ni ci-in ah, ka U Chicago Zomi Community Church ten zong amah tawh kisai in ah visa vai, vanleng tuanna ticket te hi zongin ah, a na khempeuh ko i hanciamna tawh hih theih bangin ah ka na panpih mah bangin ah, maban hong zin nading khempeuh ama tungah itna khaicite tuh in ah, mailam ah Siandeih Zai Nem album te nasia takin ah Zomite sung bek hi lo in ah, Kawl kam tawh ahi zongin ah, Mikang kam tawh ahi zongin ah, a kizelh nading ciang nangawn in ah eite in ah panpih ciat ni ci-in ah, amah Siandeih Zai Nem innkuante aitang in ah, ahi Chicago panin ah amah aitang in ah hong hopih uh hi. Tu in ah amah a tuntunna le amah a zinzinna, a tuttut, a khawlkhawlna ah Pasian Kha Siangtho in hong ompih ding le no kiang hong tun ciang dong mah in ah thungetna tawh kha khanlawhna a pian theih dingin ah ma i pan ciat dingin ah Jesu min tawh tha hong cial ung. Mimal hih holimna a ngai khempeuh Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Hong dam ei, Topa thupha.